Peurvuiañ evit reiñ buhez ha leuskel aer da pep skeudenn e ret merkañ mat ar c'hazennoù ha leuskel ur bandenn gwenn tro-dro. Ur bern deus ar plankennoù ne veze ket lakaet na titl nag barzh ar tout-se a-benn ar fin a zo un tamm deus al labour krouiñ bannoù treset. Hag ar re all a zo bet graet gant c'hwerveid. Bon, setu neuze start eo bet, hein. Start eo bet da gavout da renkañ al labour peogwir n'eo ket ne oa ne oamp ket a-du holl 'benn ar fin. Pep hini 'neus roet un notenn hervez ar c'hriterioù-mañ. Gwelet e vez mestroniet ganto mat-tre an doare da korfañ an dud. Se zo un dra evit ur bandenn dreset evel-just, an dra-se a vez gwelet diouzhtu, ma vez korfet mat an tudennoù, ba diouzhtu e teu da vezañ plijus. Petra zo heverk e-barzh ur bandenn dreset, estreget an istor ivez, eo an doare da livañ. Ma vez livet gant aked, ha neuze amañ em eus goulennet digant ar merc'hed gant petra e oa bet livet, neuze graet o deus gant kreionoù alkool. Bon, tu oa livañ ivez evel amañ gant doare an dourlivaj a oa brav-kenañ. Met sellit amañ gant neuze Yael, an doare ma mestron eñ ar c'hreion koad hag tout ar volumoù zo bet graet o pouezañ muioc'h pe nebeutoc'h gant ar c'hreion koad. Amañ an drekleur a zo pleustret kalz amañ da skouer 'barzh ar gegin hag e vez c'hoariet gant ar pezh a vez graet ar pellwelerezh. Ar bellwelerezh, tout a rit petra eo? An doare da dresañ ar pellder. Trede, pevare eo just a-walc'h e oa un tamm goullo ar ar c'hazennoù. Mankout a ra ar gweledva a-dreñv pe an drekleur. Graet eus an drailh. Pa vez kinniget ur vandenn dreset e stumm teir kazenn, teir c'hazenn mod-se, e vez graet ur strip deus outi. N'eo ket an hevelep live, setu eo bet divizet neuze reiñ ur priz evito o-unan. Mod all e vefe bet lonket ar prizioù ganto hag ur priz n'ho pefe bet netra. Hag ma vefe amañ evit barnañ an tri a zo amañ neuze pezh 'neus chalet ac'hanon amañ me e oa ar finañ. Me gaven e oa un tamm kouezh-arre Ar pezh a oa plijus e oa keñveriañ evel e-barzh ar ganaouenn hengounel aze gwechall e oa ha bremañ zo. An dra-se ne 'm eus ket daoust d'ar blankennad-se bezañ treset brav-tre, neuze labouret diwar fotoioù, 'm eus ket degemeret anezhi evel ur bandenn dreset. Peogwir evidon e oa kentoc'h ur skritell, ur skritell brudañ. N'eus ket a Ne vez ket kontet an istor. Pe lakaet da eil. Neuze reiñ a ran neuze an eil rampo zo aet gant Karnaval Rio. Evit Gwel ar Mammouth.